Mayam Krumzari adon Engbir Impact News Nei Rajrong Thongbam Manu Huna Hariba 360-degree analysis of news and events ta Mayam Butam Lokchari Lagliba October Gitang Ani Dagi Imphal City gi Manung Dalai Riba Kui Kangla Mot Hana Kangariba Kangla Patki Paring Maruina Governor gi Hek Mamang Dagi Horaga Kuyatong gi PWD gi office Mamang Sida Kui Kangla Patki Footpath ki Paring Sida Sang Numidangi Matamda Numidangi Pung Tarit Tagi Horaga Numidangi Pung Tara Fau Basi Thangja Amadi Nomizing gi Numidang Sing Sida Kui Plaza Food Plaza Hanga Manipur gi Miamda Kui night life ki Mahausi Pi Naba Manipur Government gi Khongthang Maroina Muda Amadi Mahut ki Khuthang da Masi Kui Lautoki Balere Aduga La Kaduri October ki Tang Anisida Ahan Boy Masi experiment Organ Aduga Thang Genomizing Kudingi Masi Leptana Miam the Kudong Jabase Pangana Honari Aduga Sangai Festival gi Matam da di Masi Numit Kudingi Adumak Masi Lehengani Habi Night Plaza Lehengani Habigi Samsam Habada Night Life Manipur the Hotokodur have to Matama the Night Life Manipur Leramiana Miam Hana Basula Adubo Handak Lakadur but Night Life Masi experimental basis Masikar among the Lakada Aduga High Ribbon Night Life Sida Food Plaza Sida Miam Pangadur Kudong Chabasing Kari Kari no Habisi Matanga Dugamasi pros and cons Kari Kari Kana Pangadur Sandmit Londa Nadraga social interaction the communication the Duga Miam the Karam Makalgi lifestyle Ama Pika Habi Matang Sida Kanan with them Impact News Key Studio links in the Libri Basi joining us tonight on Manung Hudna Mahut Department ki Director Ubir Bauja Git Kumar Nepramni Ahamatar Git Kumar Bataram Nokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining. Also joining us Lamdamasi ki Sangnai Rabba social scientist Oja Dhanvi Laishamni Oja Dhanvi Bataram Nokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining too. And also joining us Prosperous Manipur Bu Chakon Nabugeta Makta Yamna Khanja Badum Naba NGO Koi CS Omaka ki General Secretary Ubir Bauja Thanagjam Bon Bihari ni Oja Bon Bihari Bataram Nokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining too. Ahan ba question se koi Mahut Department High Riba October Ani Daga Hudokot Food Plaza Night Life Sigi koi initiative Lobi Riba Dum Laba Yamna Moro Department Sigi Director Ubiriba Oja Git Kumar Digi Hojar Oja Night Life Hudokani Haibagi Mayam the Noibam de Pound October Tangani Masi Horani Hare Adu Masrida Night Life Sida Queen Pung Hum Hatar Tara Housida Karma Makalgi only food Kataram the Pangadur say Karamba idea the Karamba ideology the Masigi Food Plaza Natraka Queen Night Life say how to Pagi Wakal Selak Nakan have Kogi Imphal Sohorsi Numidang Yoba Punsi later by Habiti Numid Tabu Yum the Hanarga Tukan sing the Tongon and Ragasana Visita Mapandi Lap missing na hotel later activity among like the Hanakoi Honorable Chief Minister Haibazani as Honorable Chief Minister na Quiggy see Smaintona Yamna control activities Karada Quiggy traffic test to Don Cairo the Matamamada Quiggy night Tukan Kra Hang Bayabra so that Sina infused Toraga Sigi night life see Atopa Manipurian from sing the expand to Ginaba and Mantaroga Laki Badugumba Ideani. I couldn't consider control activities in Sita. Suppose the Queen of Tamgan Kalisi Lakado Punamaktuda I could suppose put Makta Harasu. I couldn't expect to receive entire stretch the put plaza around Marfugumba Tamgan Kalmi, the Queen category of Tonkai put plaza the Muk Quiggy fast food types the Dukan Kunmangagumba Aduga Quiggy branded ID Quiggy Maming Nava company KFC and Maming Quayam Kamukan Angang Yam and a Kamba Adugum Bedukan Makantramanga Adu indigenous local Yoiva Futta Zorana Dukan stole the Fugumba 80 Kamba Adumatakta Aquina general categories Quiggy any free Sabagi Nataba item da okay Quiggy Dukan Sarakna Kanogumba Contrapuni Fugumba Togan Kali say the Quina stand general category stalls had a Kangni. I do not important already. Dukan sing say Kung na Paring Sanal Tangodobanate. Dukan sing si Marak Marakta, some activities Koi Hogul Lay Bangang sings in a guitar book holding us so. I cycled BMX to Maktabu or so. Or Natraga any cultural activities kra Yamna Kogi control sound perform tong be aur kati madu paisa lodana freely perform tong na ba mafam jo koi yamak to gani adui mathakta aikoi gi recreational activity sab khakta na ta recreational activity khra yaw da ya da bani na aikoi hek mod tainari ba mod sida aikoi gi hi gon ba gi facility ma su thamna ba laknari now aikoi na hojik uri se aikoi gi road tangkhai ma khakta ni aikoi lodoi se from Median to
kena woi sarong na put ni pu yang kai lambi ki mamang thang masaruk divider ki mamang thang masaruk now si khak to erga di pichak pichak strip amoy na ubani na ekoi na design to kan da karmai to ke we design in such a way that pukri ki wang model le ba u sing si ko na yausal laga design decorate ta hol laga median to keno si put chani chom pak na uhon na ba gi visual impact am bi doi ni aduga koi gi law and order ki problem lei bani na daytime ki lighting ne koi na pi na ba nungdang si pi na ba langner ka toi se aduna it's a sort of mayang ki entertainment keno ni sai si da entry fee low roi aduga koi na koi traffic movement disturb to duna ba maning divider ki maning sidi maning sidi hangani aduga even parking nungking koi gi well rounds many rounds of meeting tawraga koi affect workout tawre hosi pawi adu buja sumba makhal ki night life ki night plaza je hang tar gati mayam si ahan bogo bani mayam loi lang gani adagi numini ni humni lerga su hena laning mo phawdana yam hena mi lak pasu york pu yai ahan be week te yam lak tar ga so mathang week te yam lak tar gati adu idu parking yam na chawba chaos am le roidra habi ge chawba nung nang huji huji khoi gi imphal city se parking am ta leite na ma thokpa pu am kham lari bni hujik se manam duna nung gi night life tu da enjoy to bulak mayam du gi gari mayam se krai da keno da nung dang gi matam du de khoi gi auto na jing mo som da chel roi aya mana ma sa gi personal gari ngata ni punang ti so ja aduna parking gi am chawba issue le du man no si matang da we discuss in detail okay kana kan se da khoi gi gari thau ma yaw pham yam leiri for example khoi gi along the northern side of Kangla koi classic koi hotel ki mamang parieng entire strip tu ma koi low ni okay so ma kan dana tampasna school ki opposite ki right from governors junction da ki na up to post office poki koi ki Nupilal memorial boki strip tu ma koi low ni in case dakar le koi DM college campus manung low ni because man tawraga aduga som na ki all assembly road ki keno tu ma koi low rakani lambi tu ma koi low sal rakani aduga even pung tariat teng matung da di BT road su kha din part to rani aina koi khali aduga hojik ta bo koi na nupi ke thel gi koi tang long term oina koi khanai nupi ke thel gi hojik earthquake te shock ki bedugi so kan da Johnson school ki maning da BT road ki na BT park ni mamang da koi ki market temporary le si lok thok khagati sida so ample parking space lai ni na koi dom de assume to koi na parking gi ti thodong na problem okay parking gi wen ti thodong na nungangi matam ni na traffic gi volume handar ka da uni na thodong no wani ga leite habani atu mathang se dai oja thabi laksan ga masigi night life ama mani puda hodor pasigi requirements si na ka masigi importance masi kadai phaw lei masi kya amna mathok ta bagi habi hoji chakhol lei ba topal state sing atop lai bak sing yang na ruga koi mani puda su adu mathok ta ban khale du law and order gi situation su pati haina leibani na manipur se da su masi laktan dum lakna adu masigi importance oja koi law and order na phajalaga thamba yaro haibning brakari haibning Raj Kinuni, akhoi ta singna di hojiki night plaza ze they was started in 1922 ko Missouri is the however okay Missouri is the hogi kan is the masi asagi Italian water moina piazza haise okay piazza aduga Spanish water na plaza hai lakne ba sigi arthadi mi chin the city da adig office ki building yam leibada aidi akhoi mayam jin monotonous sor ko mayam jigi magi potha jana ba revive my wakhal jin mut revive tawna ba sometimes stress leidana ba adugu masi phana ba chakhat palam da yamna paktang na to pore mane akhoi mapan de Europe ta yam chat padlo ujare even Southeast Asia yam loi lei ko Bangkok ko yam ming chali je Bangkok di weekend di whole the road thinglaga tawai ko adu masi gi ji to bada ain khanjabada hojiki leiba Manipur context sida ko pot khra yeng bai number 1 nga sai night life enjoy to debse si akhoi na se mapan da chakhat palam jing the restaurant lai ne ko ada mi ji thabak simi kun tore na moi ji mari rak to doine nungdang ju dum hangni ayuk su hangni adagi nungdin ju dum hangni mi ji all laga spice toroga duna work kai haini thabak to mi ji masing ji amna absorb to bung makpa adagi di night life enjoy to bujing ji na ayun din je dum moi gi di nungdang oi gerni ayun din to na torni nungdang ga cha mana gari sen ba thabak to loi to idina adu economic activities ju madu yam phaba khoina Manipur gi hoji nungdang loi tumin lei ba ji gi masida hogdok ma ewaken to ma laeba yes nungdang night life is ju smai to bujani gaina masi so long as tawraga di kana ba leini gaina khanbagi posulai number 1 ko ai number 2 da akhoi gi lamjini ya maroina sigum ji daka warise haidi tension yam leiba ari sometimes ko the depression ji ang puda leidina ba thabak to mi wegera like tam bangang wegera akhoi na khangje deba ani psychiatrist da hanguradi as on top pane moi de like case me amse these are all akhoi da ngasi Manipur da pak leite ko koina kem kanda
पोथा निंदन काय दनो लेकोन हेकोन ग चनिंग बगजे होजिपुदी प्राइवेट खर सागले को दुजु खर लाभ नको अदो अखोय दि कैम लेते दन को इम्फाल मनुंग सिदा हेता करीम त लेट्रे हाय तारे nga potha na ba kai kem lete na masi gumji yanga tawire si yam pheng khale marom da ko ada masi da tawdoi ji sam cham banate power ne department mahut ne home ne tourism ne mari na tawdoi ni sports magi hoy adu masi pullaga torpai je loina mak department jing mai magi dakar le pudo mai ga ji mai gi kumai ne ba inso ai de dang matam ni na ade ta kakching chapu udoi ne ba mai ga jam mong ta doi ne ba ade gi sai traffic ki volume kari kari control ngaksun na manipur de kitang problem nei dosi thabak yam subagi monotonous oiba mi duna potha ge habadi masing di palala roi hande ngaksun leba mi jingna sum saru yabai mong am dila ani aduna masi hayeng sahi ga khalep thok ju darka hoi chei trai pangi makhang lak pu ya kun mangai makha lak pu ya bai ga ko aidi sanaba pot amani na mapan da sahi adudagi makha leba mina adu leiba ya de adu tobu ya de ga ne yam khaidong nei ba akoi jo du maina khara adum tobu ya du ga taseng na hairadi life never dull in plaza na si pithibigi yam haina wa hay amani anu madu manipur da mami tak tana tobi do se yam phai adubu masai aina yamna khanjaram bade sum ta bada khanjaram base ayu khabar par de ge ain khan buje plaza gi aseng buje madi ken buje vehicle gi magi parking zone se sidi compulsory adu gi madi phan ga da ba da yam sang laga kero to buje tanne ba yamna sang no khong chak to aduna sigi da ngasai habi du nak sune aduga accommodate to buju yarne khali aduna ain khan bada mathang da mu akhoi gi traditional food se Manipur da hoji kwai di maru oi ji traditional food si loi mangdare na adu traditional food myam jing ji hoji ki 30 ne ba 40 ne ba lai doi 40 stall lai doi ne ba ko out of 80 80 is na food ki oiraga 30 na general ne ba out of 80 is the 40 ne indigenous oi doi ne ba masida khoi gi thaina gi myam singju da gi horga ko makhan makha kya gi pot myam jing ji loi na baksi leira kan da khoi da madu gi mahau khangan basu leire duga in every week khuding ju test pirani ade da aduna mu hinkalan bagi porum ju la ani dena ko aduna yamna phatta banate aduda sai ke no se aina thamjani ba maga mobile toilet se mobile toilet si khara phajana tawi ba ko ade gi di khoi gi hundokna ba phatta hodi hundokna ba se dustbin me si ju dustbin me am ju khara mong tan thambi ba even dustbin da phajana thada khota ba gi pot ju culture moina tawi yarni yam nana tor ko doi ne ba night plaza le hori me am je yam nan ga jani da ta seng badi ngoksina ge khan da pot amni da aduga install dugi marak tu dang sai gi talented angang sing sigi magic ton boy gera any show to gera isai sakye oi gera aru jo da volume ji am lang dor khod to dong te ba sound ji pick tak toraga interest level mi tra kun ngak tang de pag yeng ba yam ngai ba mani aduna sigum me am je loina baksi magi mathau ta me am ji to biraga sai gi do control ji madi it's very important adagi di yam phajan jo hai bi gre nisa pa sai posima yaw roi phato pot yo loi gai se masima phajna strictly ngak pi ba aduga police ki kai ngali ngai ji khara gyan ta ji ngai ji phajna senabi raga wathok oidana base kenada masi yam phaba anuba khongthang amani ada haurak pada khara mong ta gi drade dum mangi be yabagi ju polidina aduna manipur miyam da khoi gi monotonous oiba miyam ji gi potha jaba phangjaba adagi chaba kuina phangdraba indigenous food miyam ji pe na chajaba international food yauri kana go mane indigenous penja dana international food chaning ju international food yauri ba ko aduna ai khanbada manipur gi hojik laiba sida dum thudongna phatabana te economically jam kanani aduga miyam da su tongan ba parame amma thamne khale okay same questions that question putting sidai oja bon bihari gi su mod logje ge samaina ko ge night life amma lagle ba october gi tang kuni thoi sida masi miyam gi mimang da urgani isana experience chatlaga masi enjoy to bu yarani khangani habani adubo lakadori ba night life sina lakadori ba food plaza sina manipur miyam da pika da bakana basi in terms of employment in terms of amusement hakta nungai rubugi income semilon gi employment gi khara di phangdo male adubo oja gi kare kare observation le kitang habiu hoi quite first masi yamna welcome oiba initiative ni haijage masi da koi asuki matik nungai ba mamang da supan bi gre akoi na monotonous oiba life ama office chatpagi natraga thabak tawrubagi masidagi awab pothabum oina social life oina khoi nungdang gi life se la ka dawbuni ada highway ri bang sai gi
अहानबद पनबीब पॉइंट पार्किंग की सिमा याम मरु ओइबा अमा अदुम अदुम याम फजना अखोय सोल्व तौनबा लंबी लेरे अदो अमुके हेना नुंगाइ जगदौबा मखा ताबो ओइना हौरकपगी बुद्धि अखोय मनिंग थंगो साइड से गाड़ी चटकनी ट्रैफिक लेनी वेहिकुलर ट्रैफिक से लेनी तो अमुके हेना नुंगाइ जगदौबा अखोय ओजा धनबीर न साइबी की बात तो मफम सिंग ददि मसे टोटली गाड़ी वेहिकुलर ट्रैफिक से अखोय मोटर वेहिकल हाइब तारे इंजिन पानबो गाड़ी सिंग से अखोयना पूरा स्ट्रिक्टली करिगुंबा अखोयना डाइवर्ट तौबा या गनिजु खनजै कइनो हाय कांद मतम से पुंग 8 की मतुंग ददि अदुम अतोप मफम द चथोक चसिन यारगदि हारि मफम से फ्रीली मयामना चथोक चसिन द खोंगना चटपदा हचांग फगनबगी तंजा अमसु लौबा यारे अदुगा अखोयना ngasa आइबिरिबा सोंगी गवर्नर की ममांगदगिना पोस्ट ऑफिस की असोमद खामगा सिदगी चटपदसु खोंगना चटपदा कैसु थोदोंना सांगबो ओइद्रे डेम कॉलेज रोमदा अदुगा क्लासिक की ममांगलोमद खामगासु असांगबसि ओइररोय अदुना करिगुंबा मसेगी सुमायना मतुंगदा हौरकपगी ओइद्रगसु लेरगदि अखोयना साइकिल थौजबो कांगबु ओइरगसु साइकिल दा अखोयना अखोय पोल्यूशन हाय तारे पोल्यूशन फ्री ओइबा एनवायरनमेंट नुमितुदा लाइबा अखोय मयाम गिदि लाकदर मयाम सिगिदि अखोय नुसा सोर असेंबा अमा होनबा फंगबगी तंजा अमा अदुमा लौमिनबा फंगनी अदु क्रिएटिविटी ओइना अंगांग अपिक मयाम लेरिबा अखोयगी कइनो हायकंद मणिपुर से हुजिक इम्फाल मनुंगी ओइनदि याम सिनखलाब मफम ओइरबनी अखोय अंगांग अपिक मयाम से यमदा सुमांगदा सानाभम ग लेरक्तब मफम अमा ओइखलाब तंजा से अखोयना प्लाजा की लंबी मनिंग थंग सरुक सिबु यावना अंगांग सिंगना सेंथोक सेंजिन ग सानाजबा चसबा याबा अदगी ngasai panbigiba cycle ga thawba haibiriba adu adai skating adum angang apik mayam thawjaba adai sometimes akon creative activities hai tare painting angang apik mayam painting tawjani ngena kan painting tawraga adum freely adum leijaba environment si am nungai na adumai ga tawrdi amuke hena mapung phaba oigadra haibaduma ai gi site ge adumai thamjani nge adu hek manis da ko indira park su lerimne ha hoi yam adu phog integrate option ba yani hoi adumai na pujan ba ya ba aphaba thaba khaisidi akoi gi phagat pa ya ba ngasai gi social life ta nuai rak pa ngasai gi wakhan da sarang na ba mayam ozana su panbi gi depression gi hai matang hai mayam sigi anti depression oina akoi gi d stressing hai tare de stressing oiba amo oira kadoini adugo matang sida hai riba nuai ba mayam sigi marakta masi control horak pada akoi gi director na su takpi kre yam phajana control tawba masangi kai gi na hai kan masi policing अखोई पुलिस से नुपा पुलिस नुपी पुलिस कई हाई कान नुदांग की मतमनिना अखोई की नुपी पुलिस से मरांग कायना अदुम लेरगा होय सेक्शन थौरांग ओइना फ्रीली मूव तौबदा कैसु अकाइब लेत्रे हाइबा नुंगाइबा सिमा खोय फावबा याम मतिक साना मसि नुंगाइना लेबा सि नुंगाइनि खल्ली अदगी होय ओजा धनबीर न पनबिगिबदा मोबाइल सैनिटरी टॉयलेट से मसि अम खक्तंग अनिदंग लेबा नतबा मसि खरा यामना हेक सोंगी हौरकपा साउदर्न कॉर्नर मयाई वाइदा नॉर्दर्न कॉर्नर मसिदा कई हाई कान कोई चाबम ने लेर मैम से इनपुट लेरगदी अखोई आउटपुट की सु कुदोंग चाब मसि याम फजन पिफम थोकप्रा न खनजै कई हाई कान बैलेंस तो वो मसंगी अदुगा ngsaigi hai makhatana laksaning bada अखोइना कंट्रोल से दा याम फजन कंट्रोल तो वो से हाईबी के ममांग दस पनबी करे अखोई गार्बेज से गार्बेज मैनेजमेंट से अखोई फजगर मफम हुजिक ओइना याम नान फजम मफम अम ओइरे मी याम खलकदोइनी नुंगाइगदोइनी मैम लोइनमक लाबनिना मी लागदी गार्बेज जेनरेट तौबाइसे दम तौरकनी सागदोइनी अदुगी तौरप मैम तो खोइनी याम फजना क्लीन ओइना मैनेज तौबा म दरकार लै अखोई बोटिंग की फैसिलिटी याउनी ताजबदे याम नुंगाइजरे अदु हेक इसिंग द बोतल थादरगसु बोतल है पोसे एकदम लेगरदौने अदुना मसिगी अवेयरनेस से कोइना याम फजना पीबा म दरकार ले अदुगा बोटिंग लेरगदी अखोइना इखन दि खंदरुदबा कइनो हाइकन याम नुंगाइबमना खोइदि इरोइबसे याम है मनपुर मसा हिजे इरोइबा हैरगसो खोइ इवन लाइफ जैकेट नत्रगा लाइफ गार्ड अदुगुम्बगी खुदोंग साबा अदुम येंगबम याम दरकार ले अदुगा याम नुंगाइबमना अखोइ टोटली निसा याउदब मफम ओइनी अमुक हेना मपुंग फाबदा खोइ even no smoking surup fuk to bidragadi amke hena noizani okay no smoking su to badu yam phani do manipur da su yam toina sina ba khoi gutka go mase mase yom dra yam phani da yes admaina hal city phujik yam phajare lawnoi ne sida mu gutka za targadi madu de kapsalak pa mahi mayam jena mu mase pungjai jai duni patang sida oja zagit kumar laksan ni se oja mase de yam na marui ba rule si ki law and order ki oidune aduna law and order ki am laira to garbage management ani se yam kan hari toilet ki su input ki
नाइट लाइफ होइदुने मैम चाना गदो थमदिना आउटपुट्स मना kan ले मथक तान तक पिरियम तुना टॉयलेट की सिमा खतंग हाइबिरो अदुगा वेस्ट मैनेजमेंट की मतंग सिमा अदुगा कोई कनो से सिक्योरिटी की अरेंजमेंट से मसे कराई फाउबा मसी सिक्योर ओइन थमगद के हाबी क्वेश्चन दुने कनो नि सिक्योरिटी से होम डिपार्टमेंट ना प्रा रिस्पांसिबल लो खरबनी ओके अदुदा मोइना हाइना बता देयर विल बी 4 पॉइंट्स मोगी कंट्रोल रूम मफम बचन अनि नि लेनी अदुगा मोगी नाकन ममदा not less than STPO na punen tai ko kaza bata ana moi di plus traffic police anu makoi every meeting da ni maki representative yauraga tawuni na ai di thodok na moi di that will be taken care by the home department ai na am kana munna kano na tso garbage ki dia ki hosik Imphal municipal corporation si well equipped and acquainted with okay haina re moi khang e ji kamai handle to bata ge because koina night plaza lak thang ta for the last koi gi even Pauna Bazaar kadi sahi phare aduga BT road kadi khoi thamahat luk sure it's not only in the morning but even night aba khoi cleaning sweeping tawri na adi plus khoi lamdeng si from December 2016 dagi operate to ho gi dai di hundok phong gi problem si leirak ta bani na city khoi dum tackle to na adi mathak ta khoi to doi si every dukan corner khudi mang na ma gi dustbin properly managed to ho ni plastic free zone hoi ni okay plastic na be yaro adu plastic ki water bottle gumba adu koi soft drink gumba su amte yaro koi gi jar ta tawada ni plus paper glasses in the yai adu plastic free hoine na boti lepnari okay the number 2 da na koi gi in addition to mo koi gi dustbin gi mathak ta koi tawdoi se all the stalls in the media ni like this put tala khak ni man space occupy to this pai se put contract ta contract to control do ni pai se plus put pat put ni pan ma and this put tala khak ra le mo ri put ko ni plus put the pan put contract it will be open to public see the bottom the thambero na ko na plan to ri electric pole ani se around put sa mong ni lapi se si marak te stall ani khak lai ni okay stall ani marak se stall ani ga so marak ki stall na ke chapri tharaga table thara itri me am da sin na garoi ni that means put kun muk se see open for public aduga stalls ni marak ta koi na ngasai gi performances high koi gi chenong mai magic chenong mai control ta sina da ni akoi da quite is over challenge si kenoni toilet because magi location is such that ngasai gi drain out points laita ba adu mathak ta toilet se karai saru dum sarga magi discharge cry to because Kangla Park amna seng koi keno si nang na leibani na magi discharge to chat ki doina aduna koina asida only solution si koi defense DRDO na develop to ba biodigester so bio toilet na to yadre so we have ordered 10 bio toilets portable aduga toilet to ra to hopefully koi nangna ba laknari aduna targa koi gi koi na khanari se Kangla Park ki western gate ki sida dikra chauna space pang bani na sida Imphal municipality ki already mobile toilet si lai ri ba adu de koi install tor ni till the another 10 supplement si lak ting idati ana koi na officer am tharaga di ya lip tawna ba so honari 10 toilet si mobile biodigester ni there will be no discharge to the part the Kangla Park ta adu ne koi na koi de quite chaw challenge si toilet si okay azai ga dustbin do mapu sing dukan mapu sing dana moi gi customer gi kano to care lo gi dong ni public ki damak ta Imphal municipality na for every 30 feet khuding gi dustbin ani ni thamna fixed mobile stand adune koi lepis okay adu baza ozana se takpi rekho gi bio toilet tara order to re already lakani habne to koi october ki tarik ani se ta hogjen ba matam se da even hor matung to chayol amani phau ba hari ba toilet mayam se lakta ba targati Kangla gi nong che thangba ge ta na mayam chena bada wa ga da ba to koi stress buster oina awa ba nga ka thok che hedna sasel thajal ga awa ba puru yum no hot na jena bi hom lega dra no adu na akona khanari se koi da phangi ba space se koi gi Johnson school gi nakan da ma space am phang plus Indira Park de koi na control to space ni okay here we are going to temporary koi khara de canton line khanari sai til kan lak targa su canton adu ga sahar ba songi keno se koi gi maningi lambi si so hana sigi if you study the traffic flow traffic pattern on this route okay koi lanai gari sinate yam important ori se truck sing ni because heavy vehicles sing apte pung taruk allow to aduna sigi truck sing we have to divert that aduna koi khanari once trucks are out maningi lambi si yam little traffic oira ne adu we are going to close it down okay akoi ki gari parking oina sin pi western part of the road se
aduna Indira Park plus Johnson School ki nakan swai su toilet loket tor kan okay ya noje makhata na hariba issue se da ko maruina ko yolakadoriba polam mayam haitare hariba polam mayam si ko normal life tadi natraga ko ngasai indigenous ki haire sing ju bora ka ho hariba mayam si ko gi laikai de yona matam da phangiba mamal duga hariba ko gi night life se da chalaga plaza se lai room matam da phangada ba mamal duga masi krai phauba khena gada gi habagi question am se chaun lari maram di hariba stall owner mayam si mo si license holder nga to oidong male ko mahut tagi natraga muda tagi license tar ko lottery am su tari country ta taunian ta jai maram da adugi license holder nga to ebne mo na su tha yo fees kharadi ko mahutta amadi muda ta pi dong male maram da ko gi yon ga to port ki mamal su khara dum normal price te dikhara henga to male kari habni jam dai nei sai dai ko na every shop ta every kano ta ko na hairu se akhoi ki canopy tent kum bai type ta moina pujar ka dong ni everything moi pujar ka dong ko can provide to roi aduga wagera canopy wagera masana pujar ka dong ni akhoi na provide to de electric point ani provide to ni 15 ampere socket ani aduna moina oven sin na gera heater sin na gera de allowed de adu bon kari yolo ka to food item singi keno se price hai tar price ko na low risk keno ni ngasai gi stall makhan ani lai foot tara by tara foot tara by kun premium plus standard ki na tara by tara da koi lo pa chahum kakta keno ka chahum kakta ni fee se de dugi no magi fee se aduga premium gi sino premium keno ni general store gi chahum aduga chaba gi na changwa okay aduga premium da na general gi da chatruk aduga keno da na chaba gi na lisingama sidan foot 10 by 20 or double the space or pa okay maram tuna akoi gi fee khara lori bani na akoi gi nong gi chacha for example bora ka ho keli chana bor ngai indigenous ki food mayam su sir promote to gi tanja phangne hare adu chang ro ka na ngai gi akoi gi chumna gi leira khulak ta cha matam na bora lupa tara gi natra kun gi phang ba chang du sida lupa cha ma da phang tar du mayam su हाइपेट जानी तब भी फिल्म लागतो माले मनम दना कोई इंडिजिनस की प्रोडक्ट्स सिंग प्रमोट तो बगी पोस्ट क्राई फाव सक्सेस हो गदे हैव क्वेश्चन दनी उजाधन भी दहन हंजे करी हैव न्यूज निमितो स्पेशल नी स्पेशल डे टीम फोकस के आइडिया स्पेशल मनी अखनब निमि की दे अखनब खसा जु लेदना आइदि प्लेजा जु लादी ओके आई याव जे दम यारिङै लोइसल लगे लागतो नि अदुना अदुगी दि प्रॉब्लम नते अदुदा खोइना सिदा मासाई इंडिजिनस फूड से अखोगी फूड मेला का तोबदा अखोगी से खुद मोइना लम लमजी की अंद्रो की वगैरह सेमाई की वगैरह कक्सिंग की वगैरह माई तोंगान तोंगान ममा की फौजब पोट यम लेरिबा चानबदा से खुद मोइना कक्सिंग की बोरा गाइसे यामना कनो अखोइना ता चाव फंग जानते अदो होरेन स्टॉल जिंगसिदा माई माई तोंगान तोंगान बसी लेर कांदा दुम मियामना पामबगी पोसे दुम लेनी दुन पैसा की दुदी कसु नत्रेदना अरे समटाइम्स कोइदा tin se thai kopi gumba kai gumba khoina thai nam charam tin jam le dena tin ju saw dam kana poram ne ba ptv ki international market di all this thailand do gera they hold this my Southeast Asia tin adrin yol ja adu gumba gi food habit ka da khoi le jari ba adu mang khre dena ko ai mai mai gi stall jing sina hojiki adu gumba me am du khalak pa gi kana ba ju le ne khale adu ju khara adu me thra se ya khara pi pai तौरी बनी ना कई मखर काना नब तौबदी फैब को अदुना इन खनबदा मागी पैसा की दी कैसु नते खाली अदु लरिबा पोसिंग दुना मागी यामना नुवाइबा दगी फजना एंटरटेन तौब ngamba adagi टेस्ट तु फजना फंगबा adagi di वाग्रबा चेवल मा चुपना थबक का सुरगा वीकेंड इज वेरी इंपोर्टेंट को हाइबदी नै न थबक सुरपगी थांगजे नमितुदा नोंगालगा जु नमाइजिं होइदोनेबा नोंगाला जु पोथा फंगदोनेबा नोंगाला नमाइजिं जु मु लाक्तोनेबा तसिंगबदी आइन खंजबदा थांगजिने याम फरिजे नोमाइजिंग द पोथारगा नोमाइजिंग ददि नुदांग अखोगी मा एन्जॉय तोबजे एन्जॉय तो खंगरोय मंडे द क्लास कई थबक लैबोरदी रेगुलर प्रिपरेशन तो खोप नुदांग होनब याम लैदना को अदुना क्वाइदि नुवाइदोइसे थांगजिने ओके थांगजिगे नुवाइ अदगी अमगा मु आइन थमजनिंगसे अखोगी मपानद लेबा प्लाजा लोइना बक्सिमागी पूरा एता अखोगी माय मॉर्निंग दगी लेब मोइदि मॉर्निंग लेबजे angang morning sin angang oi chana ne ba adi matung da gi de mu khoi lunch matam je sidan loi na mak je sa bu mo gi ne ba an al lamani kar ke loi suna ba char ka ne ba adi nungdin jin entertainment mu tor ne na nung dang da na mu cinema ka pa khot pa mai ton ton me am le ba adu hong hong ta ba gi am nungai bam le dana akoi se cha na ba sini aduni ha ga sum tor ga ju talak pa gum ko adi maduna mai chayon je ट्रेन पान तो सलगा दिको अमाय मानी का टोक तो नेबा अदु गुम मयाम गा जु खरा होंदो होंजिन तोरगा मियाम दा नुंगाइ बा पीबा इसम समना आइदि
नाइट लाइफ एंजॉय तो बसे याम तो नहीं है ओके नाइट लाइफ से मनपुर मियाम दा मसी की महाउ से याम खंगनिंग है खंगनिंग है बनी याम सु मथौ तारे है बनी अदुना मतंग सिदा ओजा बोन बिहार दा लाक्चनिंग सिंग सा कुई मणिपुर दा बाइंग पावर है गदरा मागी पॉकेट साइज सिना अकु वीकेंड्स गुम दा संडे गुम्बा नत्र छुट्टी गुम सैटरडे गुम से मा पैसा से खर्च तो बंग बगी स्पेंड तो बंग बगी मोंदा कैपेसिटी लेरे तो तोनिंग है बनी अदु हारिबा स्पेंड तोनिंग बगी थांग नत्र नोमाइजिंग दा अखन अब नुमिनी सिगी तमक्ता प्लाजा सिगी तमक्ता खर्चा तो थोप ngasa सिंजु लुपा तरा दा फंगदा तो चामरा तो थोप कैसु खंदबा फैमिली सी लोई हादि लाकद्र मयाम से लोई पामने खमना बाई कैपेसिटी से मयाम सी मसिग दमता रेडी ओरेन खंबिब्रा तांग सो तुम यानी खंबिब्रा नत्रगना मसी ओनली सेल खगा पाइबा कोगी इम्फाल दगी ओर तक अराब मफम दगी ओरसु मसागी गाड़ी फजना लेजाबा सेल तुम मरांग कायना लेबा यामना चामा सानी लिसिंग म खरस तोबदा करिसु नासुंगदबा मी सिंगी ओरगा तोकदब्रा हाबी क्वेश्चन दुनी ओजा बोन वेरी कर हैविंग होय सिगी मतंग सिदा लाक्सनिंग से कोई मियोबसी मी मखल यामे हुजिक ओजाना हाइबीबा अदुमायना नुमित सिगी ओइना दे स्पेशल डे ने स्पेशल एक्सपेंडिचर कैसु काइद्रे हाइबा कांगबु से सिगुमबसु याम लेनी अदु कनागुम्बा अखोय प्लाजा से द नुंगाइबगी दि लाक्सनिंगबा अदुगा प्राइस ना अखोयना नॉर्मल कुन द फंगबदु 5 times 100 द फंगला गदे सेकंड थॉट अमा लाकनी आई व्हाई शुड आई स्पेंड दिस मच हाइबा क्वेश्चन अमा लाकनी काइगिनो हाइकन समाना महाउदु आई खितंग हाइदोगा नाकंदा लुपा कुंदा फंगदी व्हाई शुड आई स्पेंड 100 रुपीस हियर अदुगी मतंग दु लाकदोबो लेबनिना नसाइगी अखोइगी डिपार्टमेंट की साइड गवर्नमेंट की साइड की जो हाइबी करे नोमदा चार्ज तौगदो अमाउंट से याम रीजनेबल अमाउंट अमनी अदुना अखोइना अनिमक से बैलेंस तौबो ngамaba ममन से बैलेंस होइना मागी जो लभम थोकप लौबिरबा नॉर्मल रेट तगी खरा हेंगतफम थोकपा नुंगाइबा नुमित अमा ओइबगी स्पेशल हांगबगी कैगिनो हाइकान मागी जो थबक से याम चावरी स्टॉल हांगी मिसे दुकान से लोनजलमगा हनगिबे यारोइदोरी कैगिनो हाइकान मादी मान जनरेट तौब गार्बेज मैम दसु मैनेज तौगदौ मतंग यावरी लोइना पुरा इबा सेटअप से माना अमुक लौथोग अमुक पुगिदौबने ना माइ थबक से यामे अदुना मंगोन द प्रेशर से मागिसु प्रॉफिटेबल ओइबा अफबो ओइबा अदुगा मयाम दसु खरा हंधाबा अदुगो बैलेंस ओइबा आहाय मयाई वाई ओइबा फिगर अमदा अखोइना लेप ngамagadi मी मसिंग से हेन हेन लाकनी अदुमाइन हेन नोंगाइबो ओइने दो हाइजनिंग ओके अखोगी योनगुदरिबा पोलम मयाम से फ्रेश ओइबदा नतना कोगी फसाईगी नंबर फंगबा नत्रगा मणिपुर स्टेट फूड सेफ्टी अथॉरिटी अयाबा पिरबा पोट मयाम से योलहनगनी हाबनी अहाउबा अफबा न्यूट्रिशियस ओइबा मयाम योलहनगनी हाबनी अदुगो लोइलोरेना हारिबा अहाउबा हचांगदा फगदबा सेफ्टी ओइबा पोट सिंसिका लोइनोरेना लाइबा सुंगमगदबा अफोर्डेबल ओइबा रीजनेबल ओइबा प्राइस ता योलहनबी तारगदी मदुगी सु रेगुलेशन में थंबी तारगदी एवरी क्लास ऑफ कोगी सोसाइटी की मीसिंग सिना लागा सेन पाइबा मिसु यामना पाइजदो मिसु प्लाजा की नुंगाइबसी फंग तारगदी मनपु मियाम लोइ फंगन बंगमबगी कुदंग चाबम पिदों वालम दुना फूड की प्राइसिंग दसु खितंग रेगुलेशन में थंबी तारगदी मियाम दसु थोइदोंना नुंगाइगने हाबनी अदरवाइज लुपा तारा कुन पिबतु चामदु योलक तारगदी प्लाजा द लाक्ति सरकपुदी लुपा कुन की बोरा दुलेरगा नुंगांग द फमगा युमदा प्लाजा युमदा दुम तौजरी हाबुसी ऑन द ब्रेक लौजिका ब्रेक याम थंजरके ब्रेक मतंग हाबिरो द ब्रेक याम थंजरके एम पेनिस मिंग तानो लेबी Welcome back. Adon ingbir basi manu hunani a 360-degree analysis of news and events with me Raj Rongthangba manu hunada ngasi khana jarme basi lagliba October gi tang ani dagi Imphal gi Kangla mot mapanda maruina governor gi gate mamang dagi haiba tare madute Raj Bhavan dagi horaga koi PWD khoya thung mapasi phauba nungdang gi matamda acha thak ki adagi harau kuma isei na chuma mayam to godori badum loba night life नाइट प्लाजा फूड प्लाजा से मतंगदनी ब्रेक की ममांगदा कोई ngसाई पोट की ममन से पोट से अफबा न्यूट्रिशियस ओइबा फसाइना नत्रगा फूड सेफ्टी अथॉरिटी ने याबा फूड खतना तना मसी मियाम मिपुम खुदेमंगना क्लास खुदेमंगना लेबा ngamgada कोई प्राइसिंग सु हनबी तारगदी हम नोइनी हैबगी मतंग अदो इदु रेगुलेशन में तोवी हैबगी वाफम दुनी अदो इदु ओजा गेट कुमारना हाइपेट रेस्पोंड तोबिनो माले ओजा हाइब्यू आइना हाइजनिंग इदि हाइब्यू when खनगरि पुनमक से ट्रायल याबा पोट नतो ओके ट्रायल याबा नते That's on that day. Saji kari tau kita ke kari mitra loi lep tu ini. Di pra lighter tau tau pot amani na. Even na koi ngasahari ber rate nong everything se. Koi gi after 2nd of October loi review tau rakin ab. Ai koi keno na koi gi pot se yam tang na yolam se yolam ning de. At the same time standards yang wang na tham dingi. Na koi na moi ta hari se dress se ka my dress every kind of the uniform like that only my stall ki maming tha ga only so that visitor ga koi gi salesman and kano me am duga kenan ga only have the single koi rules and regulations adum yauri koi sida aina hajiri sidi life ta theng ra ga khang ga do pol oi bani na hoji makte koi selection me yad we are keeping our fingers crossed okay
ओके अदु मतंग सिदा खना लाचनिंग से हुजिक से यामकन कोई येलो मी की हाइबा खोंजंग अमसु चंगजली इवन लाकद्रिब अक्टोबर की तांग तरेता हाय तारे कोई प्लाजा हांगदो मतुंग नुमी मंगानी लेरगा इलेक्शन पांतुतनी इलेक्शन सिदा मितो मियान जा मैम यावर यहन बिनो हाइबी इरा यामकन होरि मिनी मरमदुना हुजे हांगदरिब स्टॉल मयाम सिदा स्टॉल की दमत हुजिक कोई फॉर्म थाजनबा फॉर्म थाजलो मतुंग दा कोई मरिफु से कना कना ओइगदगे हाइबसी लालिब तांग खुनतरे से युमदगे सनो मिसिदा लॉटरी ओट कने हाइबसी ताजरे मरमदुना लॉटरी से सरुक यागदबा फॉर्म थाजलेबे एलिजिबल कैंडिडेट मैम हाय तारे ओनर होगदरिबा फूड स्टॉल की मपु होगदरि मयाम सी होजि हाइरे सी इंडिजिनस गात ओहनबियो हाइबसनी अदुगा फूड स्टॉल द फूड योनगदरिबा मयाम सेल्समैन मयाम सिसु सेल्स गर्ल्स मयाम दसु इंडिजिनस की मी गात ओहनबियो हाइबनी मदु ओइबा तारगदि अखोगी इंडिजिनस की कोई अनएम्प्लॉयमेंट की लेरिबा अवाबा सुमा मयाम सु कोहन मंगमनी अदुगा कोई नाइट कल्चर वर्क कल्चर लेतबसिसु मयाम लाकनी हाबि वाफम दुनी स्वाइसिदा करि हाबनी इंडिजिनस की स्टॉल निफु लेनी बुदी हारे अदुना तबा कोई गंसाई स्पेशलाइज फास्ट फूड कुनमंगा अमदी ब्रांडेड तरामंगा हाइसी कोई मापालम की मल्टीनेशनल अमदी नेशनल यावसलक्तोरिब्रा अदु याव तारगदी इंडिजिनस की पोतोंग लेरोइदुनी करि हाबनि होजा कनोनी अखोइना ब्रांडेड खाक पसि तरामंगा खाक नि स्टोर से बदुबु ngasi पुंग मंगा भोक्तदि मापन खक लाए हाय मापान की से मापान गिनते कोई लोकल गिला ब्रांडेड ब्रांडेड कोई मापान ब्रांडेड नाम ले रहे हां मणिपुर ब्रांडेड लाइव स्टॉल सिंग दुगे हाय बनी अदु मापन खक लाए ताई होजि पोक्ति आइना ला पोक्ता ngasi di last date ओइ बनिना कोई थांग जे नोमाइजिंग लेगिबा थांग जे बैंक सुटी ओइ गिबनिना ngasi di ड्राप पुरा di लोबो याब लोकसल लु मयाम केन तोन बायना कोई इंस्ट्रक्शन दुनी लेरिसे कोई ता अदुना याम मसिंग याम मोय कोइना 15 गाय पारोदी बन तरा मुते हेने हेलतु मानदे अदुना याम फास्ट फूड है लोकल गिंग गाक्तनी अदुगा सेल्समैन सेल्स गर्ल मैम जुदी लोकल डेफिनेटली दु मोयरकने ना याम अचेत पथाज जबनी अदुना एक्चुअली कोई गवर्नमेंट की इंटेंशन से हम क्लियर ने कोई की कंट्रोल एक्टिविटी खरा कोई की अयुंग दिन थबक तौर नुंदांग सपोज सिगी एक्सपीरियंस से कोई कनाई दे लाकेबु कोई नुंदांग वाई शिट पर से अदम डिमांड ले आई यौजगे हाबसी ममन होंगनबो यावगे कइगनो अयुक्त कोन फेंग बचलुरबा नत्र अयुक्त ऑफिस कारुरबा अयुक्त दुकान फम यावरग नुंदांग वाइसेट पदि एडिशनल सोर्स ऑफ मनी ने लवे अदुना आईडी सेटमेंट लोन दि सोइदना इंप्रूवमेंट लाकनी हाबसी हाकी अचेत प ओके अदु जाना याम इंटरेस्टिंग होइबा कोइ नुंदांग वाइसेट पै सिदा मी यामना यौजगे लाई हाइरी मरमतुना हुजिकी अखोगी कनो वाइसेप की दमत अखोगी लोकल की मीसिंग है तारे इंडिजिनस मैम से लाग वाइसेप लो यावरी अदुगा हुजि फूड स्टॉल हांगु मतम सिददी कोई इंडिजिनस की मी याव तारग सु मापान की मीने हेन यावसलक तारगदी कोई फूड प्लाजा मा हांगबगी वाफम दुनी अदो दुदा कोई रेगुलेशन मा है तारे कोई ओनली इंडिजिनस की ओनर खतना इंडिजिनस की नुपा मचा नुपी मचा खतना हारी बस स्टॉल सिंग सिदा सेल्स बॉय ओइना गर्ल ओइना याव यानी अदो ओनर सु कोई इंडिजिनस की मीन ओइगदबनी हाबगी पोतनी मणिपुर मियाम न पामनरि से येंग से हुजि पोत लाक्चसन हाबदना माने नो नो येंग बम संगी करी नो दो कोना लाइब केनो दु फॉर्म द करी नो करा येंगा गवर्नमेंट की केनो ने डिसीजन दु मेनी लेवल्स खना बम संगी ओके अदो आईडी क्या करना एक्सपेक्ट ऑफ दे ओके एक्सपेक्ट ऑफ दे हाबने तो जाथामि लाक्चु जा एक्सपेक्ट ऑफ दरग जो हुजि अहान बा हौतोक पसिदा मागी रेगुलेशन गाइड अम लेहौद बतारगदी एनी टाइम अखोई इंफाल सिटी सिटी मयाम सु दम हाइनरिबा खोगी इंडिजिनस सु अदुगा नॉन इंडिजिनस मयाम पुन्ना तामिनो मफमनिना सोइदना सागी फूड स्टॉल की मतंग द बोइरो एनी बिजनेस ता मखोगी याम चावबा केनो मसा मसा की बिजनेस लेजबनिना सोइदना पार्टिसिपेट तोरपोसे दुम याय दोइ दुदने मयाम येलो मी की ओहन बिउ हाबगी पोट लाइसे करी हाबनि होजा मसी सरकार ना दुगी रेगुलेशन में हेक थंबदी मु मागी नियम की केनोम दे लेरे अदुगा अंडरस्टैंडिंग दी है ओके से अंडरस्टैंडिंग लेमने जु खले अदुगा हेक्ता मागी रूल नंबर ओइना थोगा तौगदी खरा कई खर लेदनको आइदी नियम नतबा मानबगी पोट अमा लाकपनिना सरकार की मार्केट की मोय अदुमाय थोओदी ngमोयबा अदु बेसिकली ngसाई स्टॉल जे इंडिजिनस के 40 यावरजे सदी अतोपदी यावरइदना not only that even indigenous the when kalam say should be yamak sina kuki sina naga ge sina maitei gi no even then si yamna keno to malan ne indigenous sarga loi group ta uri na atopa su yawe masida aina thamjaning bada tawada ju haning bada plaza jing sigi magi yam phajaba je khoi fountain je sinungdang phajaba je ising ka phajine ba am akoi di ising ka pa je मरम तो खर उब्रा क्या उदबे अंगांग सिन ग येंग बम नुआइ जबा अदगी मई ग जे मदगी थोलप ग जे अदा होजिकि परेंग सिंग जे अदुम मफम मंगा तरुक सेम बे को अदगी दी अमना अखोगी प्लाजा गी द खवाइदगी
सोइदन यावगदब हाइसे स्टेचू यावदब यादे फाउंटेन लेतब यादे माइजु नियम लेबा अन स्टेचू जो कोई टेम्पररी दने अखोगी खरा हिस्टोरिकल कनो कायता लिविंग हिस्ट्री आइता अंगांग जिन मी चले जिन उबदा कनो पीबे या खरा दुम सेम बे को इन कोर्स ऑफ टाइम अदे अमना अखोइन क्वानु चाबगी पोसी हैने बिजिगी मोता प्लेट अमदा लुपा तरा दा है मखल लोय सुनबा मंगरा मचे दमा सेम मचे दमा अदे अवाथबी मचे दमा के हापगा पीबगी स्टॉल गजे हैबिट अमा पीबको अखोइन लुपा तरा तरा दा क्वाजी नो मंगा साइब नुपी मसामना नुपा मसा नुपा amna ko mazu mo plate ani ka dang sa abada no mo masa ka jam bhaga daba hadi tawriba posina kari mo para ma pibi ya posu khara yahoning bagi mami tai ba ko adumaina aina khanjabada hojiki indigenous ki posima masana indigenous ki loi tawjarasanu aduga akhoi gi dam nuai jisu atina teba akhoina tawna sabi bado sina nagai kuki gi adugi hydrasu community different communities in my tongan ba chinjak sine yamna nuai sa ba so akhoi jo khoi bora ke sa ba bora do cha phang do minisa ne akhoi na saning is da top du ne ba mo asmaina chana ba da ju nuksi ba ju kali adagi di nuai ba ju poi ko ado akhoi na tongan ba communities in stall da khona inna ba mo yam nuai je ba akhoi chaning ba ju mo yam pang ja ba ga to ba sine ju amuke na magi integrity da ka da nuksi na ba gi posu por ka ne khale do yaringa di understanding da ko sugum boi kana ba bigada poto ina tawi faina tagadi manipur gi ju magi akoina movement lai ba jing ju yeng da ya de ba na sometimes maduna reaction da ga mo hek nuai na da ju yawi da aduna tawgra matung da wa thok oi de sa pudi tawdring da miyam na pam ji people's ki policy nga tawon tho miyam ji am na na taw ba phain khal okay patang sa sidai oja bon bihad la chuning gi se koi nungdang da sumana food plaza hang bai si actually koi business ama enterprise ama run to ba ni enterprise run to bose da mi mayam su sang du ni employment mayam ma generate to du ni thabak to du ni habata nungdang da koi thabak to bagi work culture at night si hodok tu ni manipur da nungdang da thabak to basi mayam la ngak ma su thong nai to ju kanam to ning di hai tare koi nungdang koi sidagi thabak lo na ga paw gi si lo re nungdang gi pung tara tara ma to baro da han matam da yam theng ina ga pung tare ta ga han yam theng ina ga hai ni koi manipur da di pung manga taruk ta kha yam theng na gre mar ma to na so mai na nungdang gi pung tara phaw ba thabak to kangbu sing si mayum da han ba da tara ma to baro ta du ni aduna moi na tumba चाब मो की टाइमिंग से कोई ओंथों नल तो नहीं है कोई 24 आवर्स की शिफ्ट था 8 आवर्स की शिफ्ट था तो मणिपुरी मपान दा कोई तमनरी बस मायना नुंगदांगी वर्क कल्चर है तारे सुम मणिपुर दा तमना तमना लाकने है ना खनबी ब्रकरी है बने अदोन की मियंग द कमाई यंग बि होय मसी आई याजनिंगे अदुम लाकनी मतमगी अहोंगबा मतमगी खोंसत यावबाय सिदे अखोय यावबम थोय अदु ngасai हरपदसु पनमी की बदुने मणिपुर दसु मतम अमदा अखोय नाइट लाइफ से लेरमबगी वारी अखोय न पिंग दम ताजै लेट नाइट फिल्म शो लेरमबगी वारी दम ताजै अदुना मसी मतम गी अहोंग बसी अखोय इसादा अखोय गी वाखलोन द होंग पदुनी दरकार लेसे अखोय ngасai डायरेक्टर न हाइबी गिब द नुंगदांग अखोय सुपर सिंग नुंगदांग थबक तौजगे हैबसे अखोय न खंधरु दबनी हुजिक ताबदा सुकी मतिक नुहाइजे कै नुहाइ कांदा अखोय न खंगु दबनी तौजगे हैब मिदि लेरमे अदो अखोय न वीकेंड ने याम नुहाइबमना पुंग तरा दा अखोयना प्लाजा से क्लोज तौर मतुंग दा खरा थेंगौगदर कांबु से मोय 11:30 12 पुंग अमा बुक ताबे अदुबु नेक्स्ट डे दा होय ngасai हरपदो जाना हाबी खरे थांगजद दिनो ख्वाइ नुवाइबा नुमित अमदि ओइनी संडे दुदि नेक्स्ट डे दा ऑफिस कागा दौबा चटका दौबा कांबु दुदि अदुबु तरा से याम थेंग बन ट्रि मयाम दुदि तरा दा हनग्रनि लेहौदोरिबा कांबु अखोयगी मफम दुदे थबक तौगदोरिबा कांबु दु खक्तने अदुना मसी अखोयगी वाखलोन दा लेयना हाइजनिंगे दरकार ले रही अखोई वखन से मतम के अहोंग मतुंगिना तम तपना कोई होंगप दरकार ले मयामना हैना थिंकिंग आउट ऑफ द बॉक्स अखोई से तपना तपना वखल लोन दुना बु यागरगदि हाइरि मयाम दुदि एक्शन दुदि दुम मथन द इंजर कदौने ना दुमाइन थमजनिंग अदुगा ngасai मखा ताब अमतंगा अखोईगी ओजा धनबीरना पनबीबदा प्लाजा ओरगदि फाउंटेन यागदौने हाबि मतंग से मसी याम याजनिंगे कैनो हाइकांदा अखोइना लाइट एंड साउंड शो सिगुम बतौबगी अमा लेरगदि ngасai gi sabu khतंगी नतबा अखोइना एन्जॉयमेंट अमा ngасai gi डिस्ट्रेसिंग अमा तौरबद नुंगाइबा मिट की कुमहै अमा सु यावरन केम जा रजु फमगा नुंगाइबगी अदु खतंग अखोइ खतंगी नुंगाइबा नतबदा अखोइ मणिपुर gi मपान दे लाई मयाम से सो अखोइना अदुगुम अमा साउंड शो लाइट शो यावरगदि मफम तुदा इवन अखोइना मयाम पुनभम मफम मयाइ चाब कंगला gi गेट स्वाइदा ओरगसु करिगुम अमा पुनभम अमा लेरगदि अदा याम जायंट स्क्रीन अमा दा फिल्म गा कापथोगा फिल्म मदे अखोइ मणिपुर gi शोकेस तौ हाइतार मपान दा लाई मयाम से अखोइ कल्चर से सीनी जगोइ से लाइव सु यारे अदा फिल्म ओइना कापथोकपा अखोइ gi मणिपुर gi फजबा शॉट्स यस फिल्म मयाम से होय
अदु तौरकान अखोइना मपानगी ओइबा मयामगी मोगी पुकनिंगसु सिंगसलनी अदुगा अखोइ मणिपुरदा लाकपगी नुंगाइबदुस फंगानी नाइट लाइफ तमसु फंगानी अदुगा साइगी सेनमिटलोन की मतंगदुदा लाअगदी अदुदसु अखोइ इनकम जनरेट तौनाबा तोंगानबा concept अमो ओइना अदुमाइना हौदोकपसु यानी एन खनजै ओके ओजागिर कुमादा उंग लाक्चनी से ओजा खोगी मसाई खोई मरकता खोई स्टॉल हांग मनतबा एंटरटेनमेंट की इसे सत बोइरो टैलेंट लेबा खोई म्यूजिशियन बोइरो तोंगान तोंगान बा फील्ड मियाम दंग हातंग उथोप ngam लाई एक बोइरो मसाना फ्री द डेमोन्स्ट्रेट तौजब मयाम सु वेलकम तौनी ओजा ताकपिरी अतो हाइरिबा कोई सिंगर बोइरो म्यूजिशियन बोइरो मैजिशियन बोइरो हाइरिबा मयाम से मखोइना exhibit तौजगे उचगे ना हाइजम खल्ले खलसी अदो इतारगदि हाना महुत्ता नत्रगा IMC दा नत्र मुदादा कांटेक्ट तौबो मचंग दोरिब्रा मखोगे दमक्तदि फ्री दा दमक लागा नमितुगी ओइना एनी लोकेशन अफंग बाम दम परफॉर्म तौजबा यागदर करी हाबिन सिगुम स्पेस से कोई मफम मरी गुम क्रिएट तौगे खल्ली अदुना अहान बगिदे कोई लाक्त्रगसु ऑन द स्पॉट दम याम कुइरो 2 मिनट 30 कुन की सोनीना अदम एकोमोडेट तौगे खल्ले दु कना गुमना महूत मुदाई से सेम ऑफिस सेम पर्सन ने अदुना अदुगी डी थोदोना कनो तौद्रे अदुम एनी टाइम अखोई टेलीफोन नंबर अनी सु पिरे थमे सी नंबर से एनी टाइम कांटेक्ट तौबिर ओना अदुगा दुम हाना एडवांस ता हाइबिरे अगस दुम यानी ओके तमसे मपान दा तौबदिने स्पेस थमेना अदु तौनिंगदु लादम तौबो तौजबा मागी अपाम उटकदबा एग्जीबिशन मैम से अदुगी मैम इंटरेस्ट हम लगे येंगेना खपिदम तौबो आई इंटरेस्ट ते मी जुम सखिना वा तुएदु ओके अदु बोजांग साइ अखोई कनागुम्बा कोई लायक पबु ओरे खलसी लायक पसे मासी लायम येकनिंग बाहाय तारे अदु लायक पसे मादे ngak ta minute rawa ye ga sakhi tongate mate amma yekragadi कोई लाइबा मी मैम ऐगी जेकपी हेक्ता लेखिदन नुंदांग चुप्पा मादे अदुम येखिबसे अदुम याय अदुम बम मैम जौरप तारगदी कमाय तौगदगी सिनो नो अदुगी स्पेस यामना अराउंड 1.5 किलोमीटर्स इन सांगिसे को याम सांगी स्पेस नि ओके अदा कोइना अखोइ ngasa हाइजन इलेक्ट्रिक पोल अमगा अमगी मरक से फुट चामने चामरक थमदोइ दुकान से फुट कुन गतने or at the most contra and the 70 feet around 35 feet open oi doine adi mathakta koina adi mathakta sigumba electric pole to pole ame mafam mari gumda hangala tham doine haidi aina sa haijabado thagi acting platform se median ge hek taina ba fut tara dunan kan biro koi ge plaza gi kari gi soi mayam se lemori ba fut kun ni thoi kolom doi dudi public ki free movement cycle koi cycle makti allow toroi trekking togera ma togera plus footpath tuma footpath se da koi garden benches provide tona bangak famna bati honari ado ai tang ani den nang do mante because lakadari potu koi gi laibam thi with north eastern da ki assam da ising chaw gin maro ma last 2 months train am ta lak ta ne goti stock am ta leita ba adu gi problem am di leiri aduga ngasai gi there will be kanoni help desk akoi helpline adum leini akoi office counter ani hum leini adum aduga ni kanoni sidde ei thojongna problem ai do mante there will be no payment okay payment jaw roi free da loi to godam free loi to adu free da tawjab matam da makoi na mu paisa ga tan for example laik pa mi mati mati paisa tan basu yai free da demonstration ulam badagi adu madadi mu tax nei suppose kana gum ni sei se paisa tharam bu koi thing okay अदुनी इकोनॉमिक एक्टिविटी चाहिए बुझा कोई लाइक पद है तारे लाइक पसिदी कोई लाइक ए स्केच एक पियो ना मैम पलाक ता लागना पय अदु मधुदे दम से तो मेलाउ तो ने कोई केसु प्रॉब्लम थिंग ओके अदु मधु केसु काइदे ओके जदन हाइबियो जा कोई पुलिस कुम कई पी पुलिस कई लेदु मैम दो मसी पखन खन दबा सम सेलेक्टिव बा हम नान बा वांग सांग फजबा आइदी ngasai फजरे हारगा मी ग दुत्ता जम चेगन बा व्यू मिसा सा दा बुल लेगदी अदु कमेन थी ने को अदा तो आना खरा स्पेशल बा कोई पुलिस जो मसक फजबा स्मार्ट दम बा बेबा काम तो बा मी फजन दिल तो बा यावरी बा मोय याम खल्लगा तो बा नत्रगदी को पुलिस तो फुर में ना अदु दा कोई मार्केट प्लेसिंग सुम बा मी याम चिनगदा बा अदु सु वीकेंड्स है तारे सैटरडे संडे से याम मन फ्री होइना बनिना यामना चिनगदा बा मी याम थोना कदम मफम सिंगसी कोई अतोप इंडिया की स्टेट सिंग दसवा तारा चौबा मरु होइबा सिटी सिंगसी मागी एंट्री अमदी एग्जिट पॉइंट अने मसिदा कोई मेटल डिटेक्टर के थमगा सिक्योरिटी की चेक पॉइंट की टाइप त थमगा मी से लोई चंगन भाई ता थोक पसु दु थोन बा चंग बजु चंगन बा और माइ तो कोई सु सोना कोई की अवांग मखा की अनि सिदगी संग कदम आतो होइबनिना सिदा सु कोई एग्जिट 4 points कंगला दगी 2 sides हां साइड अनि से from entry अनि 4 entries bai सिदा सु कोई मेटल डिटेक्टर गुम थमी के पुलिस डिपार्टमेंट ना होम डिपार्टमेंट ओके होम डिपार्टमेंट की साइड की तरकत अरेंजमेंट नि अदु मधुसु लाक पय हैबनी अदु अरोय बोय नाइ ओजा बोन बिहार दसु लाक सके करी करी एडिशनल मसिदा खोइना उहनिंग बाहाय तार मसिदा यावरगदी यामना फजनी खन बसे करी करी पॉइंट हजकी पनबी की पॉइंट दुदा अदुम तंग आई सप्लीमेंट मसाम तंग तौजगे कोई एंट्री
point leba exit point leba masi yam phajai kaigino hai kan da khoina mafam jing asai alcohol free nisa leita mafam hai bani adu hek nakan da thangna bada inak nak mafam dagi natraga yam thaga la gadi adusu aso wei so mo oidoi ne adu entry sida khoina adugi monitor tawba ngamaba control tawba ngamagadi amuka su hena nuaiba pura lakpa mi yaudoi ni pura lakpa su yaudoi aduna masi yam darka lai khanjai adugi su mathak ta khoina home department na ahen ba moina CCTV camera su install tawbiragadi entry point exit point hek mayam hena punga dong phum gaise aduma hena matik chani haijaningi aduga atop point amana sai department mangana akhoi tawraga taw sinbi bani masida ahen ba department amatanga yawbi ba health department na yawraga kaino hai ka mayam punga dawni na akhoi gi emergency case adugum bagi khudong saba amasu leiragadi amuka hena mapung phagadra haina aduma fire brigade okay fire brigade legani mobile khoi gi ambulances legani medical lo yawri every department yam ngai je habiyo za akoina sangai festival manung se manung sang su lambi gi u da mai thale myam de gari sum thor sapada sounding ngam baglo feva aduna mai jima angat bada tobiro number 1 number 2 da akhoi gi sagi matam lepase tare tagina tara bok tongni ase yarange di strictly tobiba okay decoration visual decoration sum yama thokta bani visual le yam appealing oi target yam phajab target mi so dum langani po so dum palai de lening ani cha so dum chani ngani puk thala la phau da chani ngani habani on the note ngasi ko nadi manu hunagi thorom se matang choi de lesion jarge ngasi ki thorom se da oja bon bihari oja gate kumara madi oja thanbir na lemit thorom se ba thawa happy khiba madi mapung phan gi damak ta oja humbu amukana thaka chop hondok chari appreciate you joining मशीन ngasi ki manu hone ki tharong ngasi ki edition se karam to bi buge khot khan ber pa yagani khoi mail id impacttvnews@gmail.com natraga khoi Facebook page www.facebook.com/impacttvmanipur da join to berga comment am the feedback tha ber pa yagani well ladies and gentlemen thank you so much for joining us from the other side of the screen until next time this is Rajnath signing off khurumjari